Penyebab kulkas 2 pintu di bagian pintu atas dingin bisa membeku dan di bagian pintu bawahnya tidak dingin sama sekali. Dan penyebabnya bisa kita lihat di bagian pintu atas, kita buka seperti ini. Kita lihat di bagian evaporatornya membeku dikarenakan sistem defrostnya tidak berfungsi. Jadi untuk kulkas 2 pintu yang pintu atas dingin dan bawah tidak dingin, barang yang harus diganti yaitu defrost dan thermofuse.